Ib tug zwb hluas, zwb tau, tsis pem tod. Tub tom koj tub kuv nyig. Koj na koj lawm. Tau lub ntawm koj, koj tsis tawm tshaj vim has koj xwb. Tsis tau, tsis tau. Thaum pw pw no tuaj lawm. Tsis hnav kuv los yog na. Sab sab tod hlau, tuaj sab ntawd na. Tsis puv tau tus. Tshaj tshaj tas ne. Thawj lub ko mus. Xyov tsis tau ne. Khawb kag seb. Khawb tau lub ko mus seb cas. Khawb nyuj qus. Nyias mam li tho nyias tawm xwb seb. Khawb nag kuv. Lawv txuas rau yawg. Ua tseem kaus xwb koj ntshai tus ntag ne. Ntshai tus ces lug no qev tag tiag yog muaj. Nag kuv muab ntoo txav tag ntoo tuaj. Nag kuv ntoo txav tag yuav dlaj tag. Dlaj kag tuaj ni kuj lawm. Koj no ces poob huv es sab. Tsis tau dlha, nag kuv dlha yim puas koj. Nag kuv tsis qhov tshwm. Ab phov koj mas khwb tawv. Tsis dlha lawm, lwm qhov tsis dlha li os. Kag nag tawm tuaj li. Ua kag, ua kag. Khawb kag. Ua kag tawm tuaj nteg os. Ua tawm koj lauj. Kag tau pem lawm. Ua txav kiag tau qhov lawm. Tsis nyob los lwm, tsis nyob os. Tsis nyob os. Tshab theem mas. Ua. Qhov tim ntsis tsis ntawd ko. Tau lawm twg lawm. Tshab tshaj mas. Ntshe suv so lub tsev na.